Eru Björn, hvernig svona koma heim í formulegan undirbúning? Það bara mjög gaman. Reyndi bara að vera frekar slæmt veður undir bara síkastu. En geggja að vera komin loksins hérna á völlinn og fara að æfa með strákunum. Fiðringurinn svona hann magnast með hvernig deginu? Já, þetta byrja núna. Þeir eru hittu svona loka hópurinn og fara að æfa og gera ykkur klára fyrir þessa leiki. Þá fer spennan að magnast. Hvernig staðan á sjálfum þér? Þú búin að vera, þú varst að glíma við einhver smávæli meiðsli fyrir einhverjum vikum, hvernig ertu núna? Já, ég fór úr axlalið fyrir 3-4 vikum og var svolítið að ströggla þar en náði þess að senast að leiknum með Rostov. En ég bara orðin góði núna, þannig að ég alveg klár. Hvernig var þetta hálfa tímabil sem þú tekur í Rostov, hvernig upplifiður það? Þetta kom mér á óvart, hvað þetta var betri fótbolti en ég bjóst við og hvað þetta miklu stærra en fólk kannski veit. Og þetta búið að vera bara mjög gaman. Gaman að vera með tveimur Íslendingum í liði? Já, það náttúrulega bjargaði mig. Þegar ég fór þarna fyrst að þá náttúrulega vissi að Sverri var þarna og hafi einhvern sem getur talað íslensku. Þegar rússarnir ekki alveg að höndla enskuna. Þannig að hafa þessa tvo og svo náttúrulega kemur Raggjaði setna og hafa tvo frábæra stráka með þessir, náttúrulega bjargamálunum. Er að búa í Rússlandi? Það bara mjög gaman. Það bara kemur rosalega óvart. Smá menningasjokk fyrst, en þegar þú venst því þá er þetta bara skemmtilegt. Íslendingar eiga von á góðu þeir sem að koma til Rostov á leikið þar? Já, það er allt sem þeir þurfa þarna. Þetta er frábæra borg og reyndar húsin eru svolítið skuggaleg. En þú kemst í við þá að maturinn og allt þarna, þetta er bara topp. Er matsölustaður sem við mælum með í Rostov? Við förum á svona 5 staði sem að eru bara geggjaðir. Og mér sá íslensku standart. Ég veit ekki alveg hvert fólk á að fara en það er erfitt að fara eitthvað feil þarna í Rússlandi fyrst mér. Finnurðu fyrir auknir svona spennu í Rússlandi fyrir HM? Já, það er búið að vera bara alveg síðan við komum að þeir eru búnir að vera núna spenntari enn við held ég. Að hafa 3 Íslendingar sem eru kannski að fara í hópinn og svo spila á heimavallinum okkar líka. Þannig að þeir eru mjög spennti fyrir þessu.